O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Komaibulu mai Ovea, Bau Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o Joji Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Kevaka e dua na daunibisinisi mai Niusiladi e gadreva me mai vakaduri bisinisi ena noda vanua, ena dodonu me na muria na gaunisala dodonu me muri. Oqo na itukutuku ka vakadeitaka ena bogi mai Okaladi e Niusiladi o Voreqe Bainimarama ena nona itutu vakaminisita qarava na veika ni vanua tani. E vakadeitaka tale ga vei ira na daunibisinisi mai kea ni sa tu vakarau o Viti me ciqomi ira na daunibisinisi. E vakadeitaka tale ga o Bainimarama ni na dua tiko na nona veitalanoa kei John Key, na iliuliu ni matanitu mai Niusiladi, ni mataka. Tiko ena 700 na milioni na dola na veika vakailavo e dau ciqomi ena vuku ni veika vakabisinisi ni matanitu e rua. Sa tuvakataka tiko na European Union me na solia e milioni na dola ki na Fiji's annual budget me baleta na kena tokoni vakailavo na cakacaka ni suka. Ia kevaka ena mani yaco vakakina, rawa ni na vakatubura na iwiliwili ni lavo e vagolei ki na tabana ni suka. Ia me yacova mai nikua, vuqa na sasaga ni tabana ni suka e vakailavotaka na EU, vakakina na kena vakarautaki eso na veivuke me vakataka na iyaya ni veiqaravi. Ia oqo sa na vakarau veisau. Siga marautaki nikua vei ira na vakailesilesi ena matabose ni livaliva, oya na nodra na ciqoma tiko na bonisi. Rauta ni 1.325 na milioni era na wasea e rauta ni 738 na vakailesilesi, ka kacivaka nikua o Aiyaz Sayed-Khaiyum, na minisita ni Public Enterprise. E kaya ni oqo e vakaraitaki ni kena gumatuataki na cakacaka mai vei ira na vakailesilesi. Namaki mera na ciqoma ena macawa ka tu mai na vakailesilesi na nodra bonisi. Ki na qito, kena irairai ni na vuqa na timi kaukauwa era na veiqati vata kei na timi ni Viti ena rakavi saumi, ni ra vakanamata tiko ga yani ki na sotasota ni vuravura mai Australia ena yabaki vou. Ni oti na kena vakadavori na timi ni Samoa ena itekivu ni yabaki vou, gadreva na Fiji Bati me na vakalevutaka na nodratou vakaitavi kei na so tale na timi buta vinaka ena rakavi saumi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena Bula FM kei na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Rawa mo na rogoca kina na matata ni tukutuku oqori. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.